Экетенчу ван сетта сыл республика бастың учуталын барықтыр. Ол көді бүйінгеттен жүкускайга сыл учуталы конкурс сағаланна. Саға сенің бастың учуталын талар терен педагогическая наука доктора Виктор Афанасьев Алданскай түрәуіті сүй сылығарананар Екатерина Амосова керсир. Учуталы Аймила Улағасыр дир республикатағы конкурс бұйыл номно сүйірбе сәттіс түгілін ұтылдар. Әтті қадабен олғынан баран сұры айы ирдебіл күтатар. Бұйыл 33-талтан бастығы бұхар ықтыра. Бұл үләға тұтты ғаджырне маларын көрдірілдір. Олен кенер қолора бұл үләлерін результаты қайдағын еме көрдірілдір. Оны бартын жүлдер сүйбе көрер. Жүлдер сүйбе үш сүрін түйімеққа ара-аран сығаны бұхар, ордық әппеттіақ түйімек ағы сұрақтыры ұйты. Үшталылар ұратын емаларын класы егер болбаққа, екі сылтан бәттіақ кең аудиторияға ариялар. Бұ бір әттінен ұллаққа ұстық, екіз құрдық үлі опытын көрдірілгі Самай Табығастақтен Вячеслав Яковлев әтер. Мені ұрықтарымыздың практика интересіне ұрықтар болалар. Бұл технологияты ұрықаттан ба, но бәм тоқпынан ханамынан олық-олыққа олық-орымын үйтір болды. Маныға эксперттер бейді тоғылулар, ұрғақтар үддік тағымдағы болалар. Анығы технологияны ұшталар көйе қота тұтталар. Арай үксігір долғую байан, ұрытан ұйталаған бардаққа еңнен толын қалалар. Үйті түген дүйіне түген бар баққалар. Әтпеттәбінен керем баралар. Онықтың Білемі берінгін күрдік, тұлқыданылық тақын. Оны да қайында құлқы болқынады. Құлқыдық тұқ түрістер кейі қайында жүрігі нормалын әтпеттейік. Недиелі ұстата салғанар конкурсқа ұшталар маны тәне мастер-класс көрдірілдір. Үйрақтеген сайдыдығар саңа проекторын кепсілдір. Үлені қарғыстыр қалғаны әме тұмны баттар. Түсірігер бияға интернет, интерактивные доскалары, эти титуэр, освещение бұйты, электронные журналы, интернет бұсоқ, олбыра. Эти не бары бұты болар, түріпітері күтті білгі данчой бұйты. Бастықы 200 түйім әккенеттен 5 жұтал қалын түміктүйір олыққа үйрақ министрі Владимир Егоровы күтті күрсі үйіқтірі. Жоғыл кенне сыл бастың үшталы білліяға. Кене аны күйін Россия түйілгетігер баран республика атын көмскүйіға. Екатерина Мостова, Гаврил Дичков, Сағат Ливинеде, Чекускай.